Tuaj tom teb, me nyuam yaus pom ntseeb lawm, me nyuam yaus yuav mus saib ntseeb lawm. Ntseeb daj loj tiag tiag lawm cov no. Cov no ntshe tsis yog ntseeb mas ntshe yog siav as. Zoo li no. Ntshe yog siav hos cov no. Siav thiab mas yog siav daj daj lawm, ua zoo li taub nkawj. Cov no xyov noj puas laib li lauj, nyob ntawm ntawd lawm, txhob mus thab tsam nws plev yus me ntxhais lawm. Ntawd lawm. Tseem tos tsheb tuaj ntaus nplej na. Tsheb ntaus nplej, nag hmo hlais nplej hnub no ntaus ntaus tas mam li mus tsev, mam li txhob nplej mus tsev. Cov me nyuam yaus tuaj, me nyuam yaus mas nyiam nyob tom teb kawg, tom teb txias txias mas me nyuam yaus nyiam nyob kawg. Me nyuam yaus tias tsis xav mus tsev li no, xav nyob tom teb lawm xwb no. Tuaj tom teb me nyuam yaus tias noj mov qab qab no, nyob tom tsev noj mov tsis qab li no. Nej ua teb qhov twg os? Nej ua teb qhov twg? Ua teb tod los? Tsis tau tuaj txog li nplog. Nplog tuaj qeeb lawm, tsam ntuj los nag me ntxhais lauj. Wb tseem los saib ib xub siav das xwb os. Txhob li wb haj yam cav, haj yam los txog saib. Hais tias tuaj, hais tias tuaj, sij tseem tsis tau tuaj xwb. Ntxhais mas lawv sib kuj, ntxhais mas quaj li. Ntxhais ces nyiam nyiam txoj kub ntawd. Mus pom leej twg li khoom ces ntxhais los hais kuv tias saib puas yog saw. Ntxhais yuav ib txoj tim pab tus xais ob xees los los. Nej yuav mus taj laj hnub niag peb mus ntawd nws twb koj yuav koj ces saw tes saw caj dab saw ko taw tib si, qhov ntsej tib si. Tos lawv tej tsheb tuaj ntaus nplej tas ces pem tsev xwb lawm, tseem tab tom twb sau nplej tas lawm tseem tos. Zaum no tos xwb lawm, tsheb tsis txawj tuaj li. Ntsia koj phob tid na, ntsia koj phob tid na, a lauj tid na. Kib twb os. Pob tas. Kib twb tshaj, yoov tom tom, tuaj nyob tom teb yoov tom tom. Ub, ub. Ntsuab kom loj ib yam neb hais. Zoo ib yam xub niag, ib yam xub niag tod, no, tsis xub wb pom tod tsawv tiam sis mas ntseeb daj ho tiam sis mas kuj tsis lub taub loj, lub loj. Tus mom dub dub.